Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL, Love Design, basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Por un instante, todo a su alrededor pareció congelarse, como una película en pausa. Incluso la tormenta afuera pareció callarse, sin destellos, sin ruido, sin lluvia, sin viento. Solo dos mujeres tumbadas en silencio, mirándose fijamente. Era imposible decir cuánto tiempo permanecieron así o cuánto tiempo. Mucho coraje tuvo que reunir Rin para finalmente hacer el primer movimiento. Ella se incorporó, se inclinó y presionó suavemente sus labios contra los suyos. La mujer mayor se quedó paralizada, incapaz de pensar o reaccionar a tiempo. Tal vez realmente sea el destino entre nosotros. Opa, seguía sin poder hablar. Su mente se había quedado en blanco, silenciosa y quieta. Antes de que pudiera darse cuenta, sus ojos se cerraron solos y le devolvió el segundo beso a Rin, atrapada en la inesperada marea de sentimientos. Al principio fue lento, luego más profundo y cálido. De no haber sido por el fuerte trueno que rasgó el cielo, quizá nunca habrían recobrado el sentimiento ni se habrían dado cuenta de lo que hacían. Toda la cara de Rin estaba roja como un tomate, su pecho y su cabeza zumbaban intensamente. Podía oír los latidos de su corazón latiendo en sus oídos, su primer beso: Voy al baño. O Pap, igualmente sonrojada pero logrando mantener la compostura, agarró la muñeca de Rin: Quédate aquí, voy yo. Y sin esperar respuesta corrió al baño, cerró la puerta de golpe y echó llave. Su corazón latía con fuerza. Estaba aturdida y confundida, sin saber qué había pasado. Ni siquiera sabía si era real o si estaba soñando algo ridículo. ¿Qué demonios fue eso? Sisió al reflejo en el espejo. Al ver su rostro enrojecido, levantó las manos para simular que se ahogaba de frustración. Tranquilízate, respira hondo, es tu empleada. Tú eres su jefa. ¿En qué estás pensando? ¿Café? Rin levantó la cabeza y le ofreció una bebida pap mientras vertía agua caliente sobre una bolsa de goteo. El aire de la mañana era fresco tras el paso de la tormenta. La brillante luz del sol sin nubes se filtraban por las ventanas de la cocina, calentando la vieja casa y haciéndola sentir aún más como un hogar. Rinsa aclaró la garganta y se encontró con la mirada de la mujer frente a ella, que actuaba como si lo de la noche anterior nunca hubiera sucedido. Sin esperar respuesta, le entregó la taza a Pap. Gracias. Se sentaron ahí, tomando un sorbo de café. Nadie dijo una palabra, solo se miraban de reojo, hasta que finalmente ambas rompieron el silencio al mismo tiempo. Sobre lo de anoche, bueno, yo, Rin se aclaró la garganta, tú primero, adelante. Obap apretó los labios e hizo una pausa. Una vez que hubo reunión en sus pensamientos, miró a Rin directamente a los ojos. Quiero asegurarme de que quede claro lo que pasó. Fue solo una situación inesperada, un accidente. En realidad, no quiero que nos cause problemas en el trabajo. Pero, ¿me devolviste el beso? ¿No? Preguntó Rin vacilante. Todavía no estaba segura de si ese beso era real o solo una imaginación. La experiencia era nueva para ella, pero estaba completamente segura de que Opa no se había apartado. Estaba demasiado metida en el proyecto. Quería que fuera perfecto. Tal vez yo se metió demasiado en el papel del señor Rain y se dejó llevar. La niña entrecerró los ojos ante esa débil excusa frustrada, pero al final sus labios se curvaron en una sonrisa mientras una idea se formaba en su cabeza. Está bien entonces, ya que estás tan comprometida con el proyecto, quedémonos en. seamos el señor Rain y la señorita Min un poco más. ¿Qué? No estoy. ¿No quieres que el trabajo salga perfecto? Seguro que puedes hacerlo todo en este proyecto. Se lo merece por hablar demasiado. Rin no bromeaba sobre seguir en el personaje, ya sea que solo quisiera bromear o lo tuviera planeado desde el principio. Durante los siete días que pasaron en casa del cliente, mantuvo el papel de Mink y trató a Pap como si fuera Rain. A veces servía bebidas o bocadillos como una dulce ama de casa. Otras veces le pasaban herramientas y útiles mientras Opap dibujaba. Pásame el borrador. Opap le extendió la mano, pero lo que recibió no fue un borrador. Rina apoyó la barbilla en la palma de Opap y la miró con una expresión tierna de cachorrita, imitando la expresión de la verdadera dueña de la casa. ¿Qué estás haciendo? Así es como la señorita Main se comportaría con el señor Rain. Opap apartó la mano y chasqueó la lengua con fastidio, haciendo todo lo posible por disimular su nerviosismo. Y así transcurrían sus días. Además del trabajo, tenía que lidiar con un niño travieso que cada vez se parecía más a un cachorrito irresistiblemente adorable.